kaks naist, Eesti suurima meelelahutusajakirja Kroonika peatoimetaja Krista Lensin, Eesti inimeste sügavaid probleeme lahendav Karmen Britson Tamme võtsid ette ühise teekonna palverännaku. Naiste rännak on kestnud 9 päeva. Kohe-kohe on nad jõudmas palverännaku sihtpunkti Santiago de Compostelasse. Selja taha on jäänud üle 200 kilomeetri. Viimased 10 kilomeetrit on nad aga kõndinud koos teelkohatud teiste eestlastega. Et me vaikselt sellise tipu-tipu sammuga on jää. Aga natuke nagu nii ka. Läheneme sildile, mille peale on kirjutatud Tada! Santiago de Compostela. Maria! Järgmised päevad ma rullin ennast trepist alla taksosse ja siis ma rullin sealt ennast välja ja laman ja kõik. Järgmine aasta tuleb kiht peale ja olen uuesti. Ma ei tea. Ei tea midagi. Ma ei tea, kas mul seda kihki küll enam ei tule. Ei ole või? Ei, vist ei taha enam. No. Ongi nii ränk või? Ei, ma ei tea, no ei tea. Vaata, esimene kord on ära tehtud, no mine sa tea. Ja? Mine tea. Happy, happy, happy. Äkki ongi järgmine aasta. Et... Karmen, mina, kisise, mina. Et, sa tuleb. Ma mõtlesin nüüd ilusa vastuse. No, et kui sa oled noor, siis sa tuled otsima seiklusi. Kui sa oled selles eas, mis mina olen, tuled sa lihtsalt elu nautima. Ja see tee on lihtsalt üks ilus nauti. Karmeni ja Krista teekond on peagi lõpule jõudmas. Allo! Ei ole, me praegu otsime, kust kohast me sampanja saame, pokaalid on olemas. Ja läheb paugutamiseks. Kuid veel enne, kui sai pokaale kokku lüüa, oli vaja kogutud templite eest lunastada palveränduri sertifikaat. Kohe-kohe on nagu päris finish. Et siis on meil põhjust võtta välja oma pokaalid, mida me oleme tassinud 220 kilometrit ja avada vein ja öelda, et kõik. Ma nii väsin. Ei taha enam mitte midagi. Ma tahaks pistile ja magada. Ei, no ma tahaks massaaži ja õhtusööki ja spaad ja... kedagi, kes heitakse. Nüüd me saame selle viimase stampi ära ja siis me ei kõnni enam pool aastat kindlasti enam mitte. Jaa, me lihtsalt rullume. Siis me kasvi suusatame, aga me enam ei kõnni. Ei, ma ei suusata, aga sa suusata ise kui tahad. Mina ei suusata. Viimased templid. Ei taha mitte midagi enam. Süüa ei taha? Ei, ei, ma ei vitsi süüa panu. Magada ei taha? Ei vitsi magada. Puhata ei taha? Ah? Puhata.
viitsi midagi. Ma istuks praegu lennukisse, sõidaks koju. Mitte mõtled, et on kopp ees meist? Ha? On kopp ees meist. Ei, mul ei ole kopp ees teist, vaid mul on sellest aru saamatusest kopp ees. Inimene seisab praegu meie kõrval ootama. Mis asjad ootab? What? What? The, don't wait us. Yeah, don't wait us. Don't wait us. No. Hector. Yeah. Hector? Are you Hector? Hector? Yeah. What do you mean? Hector is Hector. Kõndia? Ma räägin, vot sellest ma olen väsinud. Ma ei saa mitte kelleski mitte. Vot sellest ma väsinud olen. Aga räägid veel järjekorras ja ma olin juba järjekorras. Ei, tähendab, kõik räägivad midagi, mitte keegi, mitte millestki aru ei saa. Ja siis ma räägin, what? What? Nii, kõik. Tunnistus on käes. Muidugi nad võtavad endale täiega kohe. Ükskõik, mis sa neil ütled, neil on savi. Neil on oma keel siin. Ja kui mina ütlen neile Krista Lensin, nemad ütlevad Kristinam Lensin. Ja kogu lugu vaidlemise kohta ei ole. Minul on vaata kui pikk nimi. Mariam Amonte Carmen Pritzondamto. Ei ole. Mariam Amonte Carmelo Pritzondamto. Ah, Carmelo, jah, Pritzondamto. Nii, vaatame, mis Marial on. On või? Sul on... Kuidas mul nagu nii pikk on siis? Mul on nagu Kristinam. Kuule, mis mõttes Kristinam? Ma olen Krista Lensin. Kümme päeva on andnud naistele piisavalt aega, et hinnata oma elus toimuvat. Mul oli võimalus Carmen rääkida ära kogu oma elu. Ta ei teadnud mitte midagi ja see oli tohutu suur jõud, sest et oli inimene, kes tahtis minust rohkem teada. Et see ära rääkimine ja samal ajal avastamine, et issa, ma tulin sellest välja. Ma tulin ka sellest loost välja. Ma tulin Eestisse. Ma sain hakkama. Mul olid unistused. Ma olen väga paljud neid täitnud. Et see tähendab, et ma olen tubli. Ja võt see soe tunne, võt see on, mida ma kannan kõige rohkem igapäevaselt endaga kaasa täna. Wow. Ma poleks mitte iial uskund, et ma saan sellised inimesed kaasa. Ja kuidagi see side sellelt reisilt on nii tugev. Et ma tajun igapäevaselt, et isegi kui ma neid ei näe, isegi kui ma olen omade seas, kes on kogu aeg mu ümber olnud, siis ma tunnen nende järgi puudust. Leida sõbrad selliselt teekonnalt on, ma arvan, harukordselt ilus. Улятую тебе. Оля, моля. Rännak oli pannud naised mõistma, et elada tuleb südame mitte teiste soovide järgi. Carmeni suur soov oli leida truu sõber. Tänaseks päevaks ma nüüd tean, et kui ma olen koju, et ma võtan endale koera. See on väga oluline muutus minu elus. Ma olen nii ammu tahtnud koera, ma olen unistanud koerast, mu laps on unistanud koerast ja ma olen kogu aeg seda edasi lükkanud, sellepärast, et ma teen nii, nagu teised ütlevad, et ma pean tegema. Aga nüüd ma otsustasin, et ei, ma võtan koera. Rännak oli lõppenud, käidud sai ligi 220 kilomeetrit. Nüüd oli ka põhjust kotist välja võtta kodust kaasa võetud veinipokaalid. Maria,
Carmen. Krista. Me tegime selle ära. Me tegime selle ära. Juhu! Kui sa Krista mu käest eile küsisid, et Carmen, miks sa siia teekonnale tulid? Siis tegelikult ma ei oleks sulle osanud sellele küsimusele vastata ei mitte teisel, kolmandal, aga kindlasti juba neljandal päeval ma oleksin osanud sulle vastata, et aru saada, mis tähendab olla rõõmus. Nagu lihtsalt rõõmus. Mis tähendab lihtsalt naerda nii, et kõht on krampis? Mis tähendab tunda valu nii, et sa enam ei jõua? Mis tähendab, et tunda nagu valu südames, kui sa lihtsalt kedagi õudselt igatsed? Et need on need tunded, mida sellel teekonnal sai tunda iga päev erineval moel. Ja vaat sellepärast ma tõenäoliselt siia tulin. Krista, ma kallistan ja tänan sind! Ja kõigile, kes te ei ole kunagi sellisele teekonnale mõelnud või olete mõelnud ja pole julgenud ette võtta või olete unistanud ja pole ära teinud, teate mida? Tehke ära! Ja ma luban teile, läheb nagu ikka! Seal kirikus olles ei tundnud ma mitte vähimalgi määral sellist pühalikust. Seal oli liiga palju inimesi, liiga vähe õhku. Ja enamus aja ma veetsin oma aega sellega, et ma istusin selle pihitooli kõrval ja mõtlesin, mis inimesed need on, kes käivad siin võõrastele inimestele pihtimas oma muresid. Olles ise just seljatanud siis 220 kilometrit iga päev 8 tundi rääkides Kristaga oma elust, oma sõpradest, kõigest. Et me olime üksteisele kõige paremad psühholoogid, sest me saime rääkida ennast tühjaks. Ja paratamatult jäi mulle kõige selle nii-öelda pühaduse juures ikkagi selline kommertslik maik nagu kurku, et see ei olnud ikka päris see. Ja siis, kui me lõpuks kirikust ennast siis välja trügisime, siis poolel teel vaatasime, et üks vanapapi oli lihtsalt peaaegu ukse ees kokku kukkunud. Ja siis kutsuti kiirabi ja siis ta lohistati sealt kirikust välja. Ja loomulikult jätkus showd siis kõigile. Et see ei tekitanud minust tunnet, et meie isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, vaid minus endas tekis see teadmine, et ma lihtsalt sain hakkama, ma tegin selle ära. Ja püha isa anna meile andeks kõik need patud, mida meie sellel palverännakul toime panime. Meie isa, kes oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündi kui nagu taevas nõndaga maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile täna päev ja anna meile andeks nende patud. Monstrumid! Oota, ruuta rahulikult nagu liidest ära! Aga lõpuks on siiku tunne, kui keegi tuleb ja teeb, olja! Saaks juba, kupa šulad su! Mul on kõri auguni! Kõik oolatavad, mida sa oolatad? Kõnni! Нам все равно, а нам все равно, станем мы храбрей, и отважнее льва. Устоим хоть раз, в самый жуткий час, все напасть нам, будут твоим права. Кармен pidas kirikus kõnet. This is the word of the Lord. Kus teeme tuleb? Enne tuleb seal. Ai, ai, ai! Tere! Sinu nimi on Laki.
tagasi tulles tegelikult veel, mis väga selgeks saab sinu jaoks on see, et kui olulised on need inimesed, kes sa enda ümber oled koondanud ja kuidas tegelikult neid oma inimesed tuleb hoida. Et perekonda, sõpru, töökaaslasi, et me vist isegi kujuta ette, et kui tihedalt me oleme oma vahel seotud. Ja poole ütle, kust emme tuleb? Emme tuleb sealt. Hüüab hei, ma tahan kaugusse hüüd ja püüda ja öelda, et olen veel teen. Hei, ma tahan tundmatud need ja veenda ja öelda, et see pole tormi ja eike selle. Anudes, otsides, andestust ainus kord veel. Ma olen ikka veel teel. Ma olen ikka veel teel. Ma olen ikka veel teel. Nagu peeglid sue. Ma olen ikka veel teel. Ma olen ikka veel teel. Ikka veel teel. Et ma ei usu seda, mis praegu toimub. Ma lähen uuele pereliikule järgi, ma lähen koerale järgi. Ei tea Priit, ei tea lapsed. Kas sa oled ärevuses ka või? Juba kahetsed või? Ei, ma ei kahetse, aga see on ikkagi, ütleme ligi 13-14 aastaks ikkagi pereliige ja see on ikkagi nagu, see vastutus, et ma, hea, et ma seda vastutust üksinda ei pea hakkama kandma. Aga kui sulle ei meeldi see koer, kas siis me läheme ilma koerat ära või? Jah. Kas see võimalus on olemas, et sulle see koer ei meeldi? Jah. Kohtudes uue sõbraga, teadis Carmen, et just temast saabki nende pere uus liige. Sina oled võõrama! Tere! Tere! Sinu nimi on Lucky. Jah, nüüd oli vaja see rõõmusõnum ka teistele pereliikmetele viia. Krants! Vaada, ma ei saa just aru, Krants! Igaveseks meiega. Tänaseks on Lucky selline armas pubekas, kes katsetab siis igasuguseid piire. Ta on ära hellitatud, sööb käest. Isegi kui ma panen toidu talle põrandale, tema taldrikuga, ta ei söö sealt. Ta ootab, kuni ma talle lusikaga seda süüa annan. Minu pojad on väga õnnelikud, et see otsus sai lõpuks tehtud. Ta on meie täisväärtuslik pereliige. Kui inimesed peavad elus tegema väga olulisi otsuseid, elutähtsaid otsuseid, siis selle koera võtmine oli minu elus üks väga elumuutev otsus. Ja õnneks ei kahetsema seda otsust. Kogu elu ma olen tegelikult elanud soovis, et kõigil oleks hea. Ja ka olles selles meelelahutus maailmas, üritan ma alati kõigiga hästi läbi saada. Et ei oleks pingeid, ei oleks arusaamatusi ja ei oleks ebameeldivad hetki. Võin minna kuid aastaid ilma pahandusteta, nii kui mingi jama on, tõmman tagasi, üritan seda lahendada oma viisil ja tihti peale see ei toimi. Võt nüüd ma ei taha seda enam teha. Et kui mulle midagi ei meeldi, siis ma ka seda ütlen. Et andes endast väga palju, ootan ma ka teistelt endale piisavalt vastu. Kui ma seda ei saa, siis me sellest räägime ja kui me ei mõista teinedest, siis me ei suhtle. Et sellist vahtu, sellist mulinat, tühja juttu ma enam ei taha. Sellelt teekonnalt võtsin mina kaasa kindla teadmise, et tuleb elus juhindud alati südama mitte mõistuse järgi. Me oleme ära teeninud, olemaks õnnelikud. Kui palju on meie elus neid inimesi, kes tõmbavad seda õnnetunnet alla, olles
meie ümber kogu aeg negatiivsed. Inimesed, kes mõtlevad negatiivselt, kritiseerivad meid. Tuleb end ümbritseda inimestega, kes on õnnelikud, rõõmsad, kelle energia ei tõmba sinu energiat alla. Ja siis me tunneme, et me oleme terved, õnnelikud, positiivselt mõtlevad. Ja ma arvan, et see on see, mida Krista mulle on sellel teekonnal kaasa andis. Thank you.